Bienvenue dans le monde des rêves. Aujourd'hui, dans notre coin lecture magique, l'histoire s'intitule Le chat botté et les bottes magiques, écrite et réalisée par le monde des rêves. Mais avant de commencer, installez-vous confortablement, prenez une grande inspiration et laissez cette histoire vous transporter dans un moment de calme et de rêve. Sans plus attendre, l'histoire commence. Dans un coin reculé du château, un lieu que même le vent semblait avoir oublié, le chat botté flânait, curieux comme toujours. La lumière du soleil s'infiltrait timidement à travers les fenêtres poussiéreuses, et chaque pas du chat résonnait doucement sur les dalles anciennes. Soudain, son regard fut attiré par une vieille malle en bois sculpté, ornée de motifs mystérieux. Elle était posée dans une alcôve presque cachée par des rideaux de toile d'araignée. « Tiens, eh bien, qu'avons-nous là ?» murmura le chat botté. Il tira délicatement sur le verrou et la malle s'ouvrit dans un léger grincement. À l'intérieur, il découvrit une paire de bottes rouges étincelantes. Elles semblaient briller doucement, comme si elles contenaient un peu de lumière du soleil. À côté des bottes se trouvait un parchemin. Le chat botté le déroula et lut à haute voix. Ces bottes magiques guideront celui qui les porte dans les rêves de ceux qui en ont besoin. Mais attention, elles ne fonctionneront qu'avec un cœur pur et une intention bienveillante. Le chat botté plissa les yeux intrigué. Un cœur pur, hein? Eh bien, avec un sourire malicieux, il enfila les bottes. Immédiatement, il sentit une douce chaleur l'envahir, comme si les bottes s'éveillaient. Elles se mirent à luire légèrement, et le sol sous ses pieds sembla disparaître. Un tourbillon de lumière enveloppa le chat botté dès qu'il enfila les bottes magiques. Une douce chaleur l'entoura, et il sentit ses pattes quitter le sol du château. Loin d'être effrayé, il sourit et ferma les yeux, prêt à découvrir où les bottes allaient l'emmener. Dans les rêves, tout est permis. Alors voyons où ces bottes magiques vont m'emmener. La lumière dansante se transforma en un flot d'étoiles scintillantes qui le portaient à travers un ciel infini. Il pouvait voir des paysages imaginaires défiler sous lui, des forêts lumineuses, des rivières de cristal et des villages paisibles baignés dans une douce lueur. Soudain, les bottes ralentirent et il se retrouva flottant au-dessus d'un petit village endormi. Les toits des maisons semblaient briller sous une lune immense et une brise légère portait le murmure des rêves de ses habitants. Quel charmant endroit! Mais pourquoi ce poids dans l'air? Quelque chose ne va pas. Les bottes magiques l'attirèrent vers une maison en particulier, nichée au centre du village. Contrairement aux autres, où tout semblait calme, une agitation étrange émanait de celle-ci. Le chat botté se posa doucement sur le toit, regardant à travers une fenêtre. À l'intérieur, il aperçut une famille paisible endormie. Une lumière douce éclairait une chambre, où un garçon d'environ 8 ans remuait dans son lit, agité.
Sur les murs de sa chambre était inscrit Théo. Les traits de Théo étaient crispés et il semblait murmurer des mots inaudibles dans son sommeil. Le chat botté observa attentivement, ses bottes vibrant légèrement comme pour lui indiquer qu'il était arrivé au bon endroit. Ah, jeune rêveur, que se passe-t-il? Pourquoi ton esprit est-il si troublé? Pourquoi tu t'agites autant? En regardant plus profondément, il perçut les échos du rêve du garçon. Le petit garçon se tenait seul dans un immense théâtre vide. Devant lui, un piano gigantesque l'attendait, mais ses doigts tremblaient, et chaque fois qu'il essayait de jouer, les notes disparaissaient avant de résonner. Théo baissa la tête, visiblement abattu. Dans son rêve, il répétait encore et encore la même scène. Je n'y arriverai jamais. Si je joue, ils riront de moi. Je n'y arriverai jamais. Si je joue, ils riront de moi, disait-il. Le chat botté plissa les yeux, devinant rapidement la source de cette détresse. Alors, c'est cela qui t'agite? La peur de ne pas être à la hauteur? Mais ne t'en fais pas, je suis là pour t'aider. Avec une grâce féline, le chat botté sauta de son perchoir et pénétra directement dans le rêve du garçon. Les bottes rouges brillaient d'une lueur rassurante, éclairant son chemin dans ce monde onirique. Il se retrouva dans le théâtre immense où le plafond disparaissait pour révéler un ciel étoilé infini. Le piano, immense et majestueux, se tenait toujours là, mais les notes semblaient s'échapper en fumée à chaque tentative du garçon. Le chat botté s'approcha doucement, ses pas résonnant faiblement dans le silence. Le garçon ne le remarqua pas tout de suite, trop concentré sur son sentiment d'échec. Bonjour, jeune musicien. Pourquoi cette tristesse dans un lieu si beau? Théo leva les yeux, surpris de ne pas être seul. Il hésita, mais finit par répondre d'une voix tremblante. Je ne peux pas jouer. Chaque fois que j'essaie, je fais des erreurs. Au pire, rien ne sort. Et il se moque de moi. Je ne peux pas supporter ça. Le chat botté s'assit près de lui. Sa cape flottait légèrement comme un voile dans la lumière du rêve. Ne t'inquiète pas, Théo. Dans les rêves, tout est permis. Et parfois, les erreurs elles-mêmes peuvent créer de la magie. Laisse-moi te montrer. Avec un petit bond, le chat botté grimpa sur le banc du piano et appuya sur une touche au hasard. Une note claire résonna, envoyant un papillon lumineux voler dans les airs. Théo ouvrit de grands yeux, surpris. Tu vois, parfois, il suffit d'oser appuyer sur une touche pour voir ce qui se passe. Les rêves sont faits pour ça. Essayer, créer et découvrir la magie qui se cache en nous. Théo, encouragé, se rapprochait un peu plus du piano, ses mains hésitant encore. Mais déjà, une étincelle d'espoir semblait briller dans son regard. Tu sais,
Ce piano n'est pas comme les autres. Il ne juge pas. Chaque note que tu joues, même si elle te semble imparfaite, peut créer quelque chose d'extraordinaire. Regarde, Il appuya sur une autre touche et cette fois, une note grave fit surgir un arbre lumineux du sol. Ses branches s'étendaient doucement, scintillant comme si elles étaient faites d'étoiles. Comment faites-vous ça? oh, ce n'est pas moi, c'est toi. Ce rêve est le tien, et ce piano est là pour te rappeler que tu as le pouvoir de créer des merveilles. Si seulement tu te permettais d'essayer. Théo hésita encore un instant, mais dans la curiosité, commençait à dépasser sa peur. Il posa timidement un doigt sur une touche. Une note douce résonna, et aussitôt, un papillon lumineux jaillit dansant dans l'air avant de s'envoler vers le plafond étoilé. Encouragé par ce premier résultat, Théo joua une deuxième note, puis une troisième. Cette fois, les notes s'assemblèrent pour former un petit arc-en-ciel qui traversa la scène, illuminant le théâtre. Je ne savais pas que je pouvais faire ça. C'est parce que tu t'es jamais laissé la chance de voir ce dont tu es capable. Tu sais, la perfection, ce n'est qu'un mirage. Ce qui compte, c'est le courage d'essayer, même si on fait des erreurs. Théo continua, chaque note donnant naissance à de nouvelles merveilles. Des fleurs de lumière jaillissant du sol, des étoiles filantes traversant la scène, et des vagues scintillantes qui ondulaient comme une mer lumineuse. Mais soudain, une fausse note retentit. Le son sembla dissonant, brisant un instant l'harmonie magique. Théo s'arrêta net, le regard paniqué. Oh non! Non! J'ai tout gâché! Ils vont se moquer de moi! Le chat botté posa une main rassurante sur l'épaule de Théo. Regarde bien Théo. Ce n'est pas une erreur, mais une opportunité. À ce moment, la fausse note, au lieu de disparaître, se transforma en une onde de lumière dorée qui enveloppa la scène entière. L'arbre de lumière se mit à fleurir, ses branches produisant des fruits d'étoiles. Les papillons lumineux revinrent, dansant autour de Théo et du piano. Tu vois, même une note inattendue peut créer quelque chose de beau. C'est ça la magie des rêves et de la musique. Théo inspira profondément et reprit confiance. Il joua à nouveau, mais cette fois, il se laissait aller, sans peur de faire une erreur. Ses notes devinrent plus fluides et bientôt, le théâtre entier s'illumina d'une lumière douce et apaisante. Alors que Théo jouait, la salle de concert autrefois vide se remplit de créatures fantastiques. Des oiseaux d'or, des fées lumineuses et même des étoiles descendues du ciel. Elles s'installèrent autour de lui, écoutant attentivement sa musique, non pas pour le juger, mais pour en profiter.
Le sourire de Théo s'élargit et il sentit une chaleur nouvelle dans son cœur. Je peux jouer. Et ça me fait du bien. Peu importe ce que les autres pensent. Le chaboté hocha la tête avec satisfaction. Exactement. La musique, comme les rêves, ne doit pas être parfaite. Elle doit venir du cœur. Et c'est ce qui la rend belle. Alors que Théo jouait son dernier morceau, le théâtre s'effaça lentement, comme si le rêve touchait à sa fin. Les créatures fantastiques disparurent une par une, laissant derrière elles un sentiment de paix. Le chaboté se tourna vers Théo une dernière fois avant de quitter son rêve. Continue de jouer, Théo. Non pas pour les autres, mais pour toi-même. Et souviens-toi, ce que tu crées, même imparfait, a toujours de la valeur. Le rêve se dissipa doucement, ramenant Théo dans son lit, le cœur apaisé et l'esprit léger. Alors que le rêve s'effaçait lentement, la lumière du théâtre enchanté se fendit dans une douce pénombre. Théo, toujours assis au piano, jouait sa dernière note, une mélodie légère et pleine d'espoir. Le chaboté lui sourit tendrement, sachant que sa mission était accomplie. Dors bien, jeune musicien. Ce que tu as appris ici restera dans ton cœur, même une fois réveillé. Les étoiles du rêve se dissipèrent doucement, et le chaboté retourna au monde des rêves, laissant Théo plonger dans une sérénité nouvelle. Dans sa chambre, la transformation était évidente. Le visage de Théo, auparavant crispé et agité, s'était détendu. Ses lèvres s'étiraient en un léger sourire et un éclat de joie semblait illuminer ses traits. Il murmura dans son sommeil comme une note douce échappée de son rêve. Je peux le faire. Je peux jouer. Je peux le faire. Je peux jouer. Un léger rire s'échappa de ses lèvres et il bougea doucement, s'enroulant dans sa couverture comme s'il s'était enveloppé d'un cocoon de bonheur. Théo dort maintenant profondément, enveloppé dans un rêve paisible. Tout est calme, tout est en harmonie. Vous aussi, laissez-vous bercer par cette sérénité. Inspirez doucement et expirez lentement. Laissez les notes enchantées de ce moment vous emporter vers un sommeil réparateur.